Busif Samir, mselxir fell-ak di tedwilt-nneɣ Tizlit gar yiḍelli d wass-agi, i yuɣen tannumi yimsefliden ṭṭafaren-tt-id deg umaṭṭaf Tigzirt-iw Production. Ass-agi aql-aɣ srid seg uxxam Urezqi Mennadi. Ad as-ixir Rebbi, imi i d aɣ-d-iqubel s lxir d wayen iṣelḥen deg uxxam-is. Samir Lusif, am akken d-nniɣ di tazwara, keččini txulfeḍ yakk inaẓuren n temnaḍt-nni n At Yanni, imi ttwassnen s wudem n moderne, keččini txulfeḍ-ten, aql-ik-id tḍefreḍ-d s yiwen wudem n cceɛbi. Dɣa tzemreḍ ad aɣ-d-temmeslayeḍ ɣef wannect-agi, a Samir? Oui, bien sûr. Tazwara, ad d-iniɣ mselxir fell-awen. Bla ma ttuɣ Arezqi Mennadi, merci pour l'invitation. Yakk les amis merra, Dda Caɛban, Xali Riyad, imeddukal-agi-nneɣ akk merra. Donc, yiwet lqaɛda ass-agi icebḥen aṭas, aṭas. Oui, tenniḍ-iyi-d xulfeɣ akk icennayen n At Yanni. Bon, ur cukkeɣ ara, parce que ad k-d-iniɣ ayen, nekkini tebɛeɣ-d, mon avis, tebɛeɣ-d deux chanteurs-nneɣ imezwura n At Yanni, d'ailleurs, illa Slimani, tedker Rebbi s lxir, ssiwḍeɣ sslam ameqqran. Illa Dda Lmulud, ad t-irḥem Rebbi. Donc, Dda Lmulud-agi ixeddem ṣṣenf s lɛud, aṭas i yexdem netta d Akli Ḥyaten. Illa Slimani Sliman, ixeddem ṣṣenf-agi n cceɛbi. Donc, nekkini, soi-disant, zemreɣ ad k-d-iniɣ, d abrid n wigad-agi i d-tebɛeɣ, yeɛni. Voilà. Samir, dɣa, ula d keččini s yisem-ik d anaẓur, tesɛiḍ iḍebsiyen di ssuq. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ acḥal n iḍebsiyen i yellan di ssuq? Iḍebsiyen i yellan di ssuq, nekkini yiwen xedmeɣ-t en 1992, balak d ayen teẓriḍ même keččini. Yiwen xedmeɣ-t en 97. Donc, bac ad k-d-iniɣ d iḍebsiyen i yeffɣen akka lḥal mliḥ, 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 non. Parce que aṭas n wuguren i d-mlaleɣ. Uguren ama au niveau n studio, lawan-nni, ama au niveau des éditeurs. Donc, les éditeurs, tura, bon, acu ad k-iniɣ, acu i ɣ-yeǧǧan aql-aɣ nbloki, neḥbes, neqqim, les éditeurs beaucoup plus, i d ugur ameqqran. Tesɛiḍ akkagi des projets isenfaren ɣur zdat? Les projets, ncallah, 2017-agi, ma yebɣa Rebbi, axaṭer 2016-agi atan yekfa. Ncallah, nesɛa des hommages à Saɛdawi Ṣaleḥ, Allah yerḥmu. D'ailleurs, j'ai un groupe, groupe algérois. Agi di Lezzayer, pratiquement chaque samedi, ttṣubbuɣ Lezzayer, xeddmeɣ des répétitions pour toute la journée yid-sen dinna. Spécial Saɛdawi Ṣaleḥ. D'ailleurs, win yebɣan ad yekcem sur Google, ad ixdem troupe Saɛdawi Ṣaleḥ.com, ad yaf akk le programme acu yellan. Donc, nekkini, je suis parmi le groupe-agi. Donc, nesɛa, d'ailleurs, lyamat-agi, sɛiɣ deux galas Bouira, ma yebɣa Rebbi, deux galas Bǧaya, umbeɛd 2017, mi d-yekcem 2017, ncallah, nesɛa ad nexdem presque le monde entier. Ncallah. La tekkseḍ awal seg-mi, a Samir, imi tezwareḍ-iyi ɣur lmaḥlal, bɣiɣ ad nekkini i ilaq ad ak-d-steqsiɣ ɣef wannect-agi, tezwareḍ-iyi ar ɣur-s, tezwareḍ-d asteqsi s amkan-is. Imi dɣa i d-tezwareḍ, tenniḍ-d ad txedmem des hommages, une série d'hommages i Saɛdawi Ṣaleḥ, dɣa aql-ik-id dans un groupe cceɛbi algérois. Dɣa nessawaḍ sslam dɣa d aḥmayan i gma-tneɣ Mass Ǧamal Mibani, ula d netta d amwazni yettwassen dɣa di la place d'Alger s lmizan n dderbuka, ixeddem aṭas netta d les cceɛbistes d'Alger. Dɣa keččini aql-ik-id tkecmeḍ deg yiwet la troupe ay rren tajmilt i ucennay ameqqran Saɛdawi Ṣaleḥ. Dɣa aql-iken-id, presque, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est une tournée nationale et internationale. Voilà. Dɣa ad k-farṣeɣ, imi ad sutreɣ deg-k ad aɣ-d-tawiḍ yiwet n tezlit, uma d nekk ad tt-iḍelben fell-ak. Allah a Rebbi, kečč d lqawi, ɛjel s ddwawi, dɣa tarwiḥt bezzaf teḍɛa, dɣa ad aɣ-tt-id-tawiḍ i lmend akk n widak i la d-yettferriǧen akkaki deg-neɣ. Oui. Ha-tt-an ar ɣur-k. Ṣaḥa, d'ailleurs, ad sellmeɣ aṭas, aṭas ɣef Mibani Ǧamal. Teẓriḍ aṭas n lqeɛdat i nxeddem akken kif kif kullec. D'ailleurs, il a pensé à moi, as-iniɣ tanemmirt-ik tameqqrant, tameqqrant, il a pensé à moi. Netta i d-ixedmen lxiḍ-agi, le groupe-agi spécial Saɛdawi Ṣaleḥ, netta i d-yennan a wlidi, voilà, je vais t'orienter le groupe-agi. ad txedmeḍ yid-sen, spécial Saɛdawi Ṣaleḥ. Donc, nekkini daɣen ruḥeɣ, xedmeɣ-as, nniɣ tanemmirt-ik tameqqrant. Wa d tezlit-agi d-tḍelbeḍ akkagi di lxaṭer-nwen merra dagi akka. Mebla ma tettuḍ akk imeddukal-ik i yellan di terbiɛt, ama d Racid, wiyaḍ nekk ur ten-ssineɣ ara, siweḍ-asen akk sslam, atan ɣur-k. Racid, Samir, akk la troupe. Bla ma tettuḍ aṭas, aṭas, aṭas widen iḥemmlen Samir Lusif. Puisque nehder-d zgelli, nenna-d tournée nationale et internationale. Nationale, donc, atan iban dagi di tmurt. I berra n tmurt, anida yakk, a Samir, ad telḥum? Berra n tmurt, ɛla ḥsab lexbarat i d aɣ-d-fkan. On commence par, ncallah, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ncallah, Paris, d tamezwarut ad nexdem. Umbeɛd ad nuɣal ɣer Marseille. Umbeɛd ad nuɣal ɣer Londres. Yakk les autres pays nniḍen. Nezmer ad naweḍ arma d Kanada, ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt. I keččini dɣa, llan les projets akka i ɣur zdat berra n tejmilin-agi kan as-yuɣalen i Saɛdawi Ṣaleḥ, deg usekles, ayen umi qqaren asekles, donc les projets, ayen ad teffɣeḍ keččini deg usekles-nni-inek? Projet sɛiɣ, projet sɛiɣ, mačči ur sɛiɣ ara. D acu, sebba ma yettgilin, acu uguren meqqren akk, c'est des éditeurs. Ur nezmir ara ad nexdem, ha Arezqi, acḥal i d-yeqqar, ad nḥul, ad nḥul, ad nḥul, ad nḥul, seg wass ar wayeḍ, ad nḥul, ad nḥul, produit yella, les chansons llant, des belles mélodies, des belles chansons, kulci. Et truḥeḍ ad tinvestiḍ, ad txedmeḍ à la fin de compte, ad tessazaleḍ, ad tettḥelliḍ, txedmeḍ un bon travail, txedmeḍ un album, ad tettḥelliḍ un éditeur, di leɛnaya-k, allez, allez. Alors, j'ai décidé de faire une chose kan. Nniɣ-as ad xedmeɣ, d'ailleurs, yeẓra Arezqi ata, nniɣ-as ad xedmeɣ une belle chanson, akka, akka, c'est ça. Ad s-xedmeɣ un clip, ad s-fkeɣ i télévision, c'est bon. Ma yella akkes akk le piratage, tuɣa ddiwa, bien, Allahumma barik, sinon aql-aɣ nxeddem les gamins, c'est tout, d ayagi kan. Dagi tebɛed d axali Riyad.